إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وجميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا سيدي الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني وأصوله وفروعه ومشايخه ومن انتسب إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره، وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه الصوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بالسبيل النوري. وبعد، kemudian daripada itu, maka berkata Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Said Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anh, wahai segala saudaraku, manakala aku lihat dan aku dengar hikayat-hikayat pada ketika dibaca manakib aulia Allah itu, diturunkan Allah rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manakib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni hikayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Said Muhammad Semman radhiyallahu an, ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatur Rasul. Barang siapa berkehendak akan ziarah kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tidak minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia, jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang menuntut ilmu agama, dan kepada orang alim-alim, dan orang salih-salih, dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang alim-alim dan orang salih-salih, dan daripada segala orang awam dan khawas. Alhamdulillah, di siang atau menjelang sore ini, alhamdulillah, kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini untuk kita bersama-sama memperingati haul seorang ulama besar, seorang ulama yang sangat besar jasanya, terutama untuk daerah kita ini. Makanya kita di daerah kita ini, setiap tanggal atau setiap bulan Zulhijjah, orang di mana-mana mengadakan haul daripada Syekh Semman radhiyallahu an. Kenapa orang kita ini sangat semarak mengadakan haulnya Syekh Semman? Mungkin orang-orang lain kadang-kadang ada agak heran dengan daerah kita ini. Ya kan, mungkin di daerah lain kada sesemarak, bahkan mungkin karada urang nang mahauli Syekh Semman radhiyallahu an. Nah, di daerah kita kenapa? Karena memang Syekh Semman ini adalah orang yang jasanya itu tidak bisa dilupakan, terutama oleh orang-orang kita ini. Kenapa? Karena ya kan, daerah kita ini, daerah yang sangat agamis ini, daerah yang sangat nyaman untuk kita tempati ini, ya kan, daerah yang dingin ini, walaupun tengah hari panas ini, ya kan, ini daerah-daerah luar biasa, sangat agamis daerah kita ini. Ini tidak bisa lepas dari peran, ya kan, tanpa mengurangi atau tanpa mengurangi peran ulama yang lainnya, yaitu peran datu kita, yaitu Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan. Pak Nugurullah. Ya kah? Tanpa mengurangi peran yang lainnya, yaitu ini berkat di antaranya jasa daripada datu kita, datu kita jua kah? Hah? Wih, ini urang nyambat jaddina seberataan. Datu kami katurunan jua gerang. Anu, maksud datu kita tuh ya, jaddina tuh ya, datu artinya orang nang kita hormati. Nah, Datu Kelampayan ini, beliau seorang yang sangat luar biasa, ya kah, jasanya dengan daerah kita ini luar biasa. Sidinlah di antaranya yang mengangkat nama daerah kita ini sehingga kita ini terkenal dengan kata-kata Al-Banjari. Nah, ini Datu Kelampayan ini tidak bisa lepas dari peran guru-guru sidin, terutama guru yang sangat beliau idolakan, guru yang sangat beliau cintai, guru yang sangat mempengaruhi kehidupan beliau, yaitu Jaddina, Jaddina jua kah? Jaddina Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan, ya kah? Yaitu guru sidin Sayyid atau Syekh Seman radhiyallahu an. Ya kah? Nah, Syekh Seman inilah yang mewarnai, ya kah, kehidupannya Datu Kalampayan, sehingga Datu Kalampayan ini menjadi seorang ulama yang sangat luar biasa, ya kan, yang sangat luar biasa. Kita bisa melihat bagaimana daerah ini menjadi daerah yang sangat agamis, dan begitu juga turunan-turunannya pun sampai sekarang masih bertebaran menjadi orang-orang yang, ya kan, meneruskan perjuangannya Datu Kalampayan. Nah, sidin ini, ya kah, sidin sangat menyayangi dengan guru sidin, yaitu Syekh Seman radhiyallahu an. Ya kah? Aku kam dahulu, aku dahulu lah. Dahulu nih. Kada usah bahari pang ya lo. Dahulu ja gin. Mun bahari tuha banar aku. Ya kah? Aku dahulu bisa kedatangan di rumahku, ngaran sidin tu Habib Muhammad. Habib Muhammad Al-Hamid Jakarta lah, bin Syekh Abu Bakar nih. Nah, mun handak tahu ikam, Habib Muhammad nih kada tahu ulun siapa jar. Anu, buka aja anu YouTube. Nah, ada aja Habib Muhammad tuh. Atau ikam handak melihat pernya siapa guru Ripan itu, buka aja di YouTube. Iya kah? Ma eh, supannya eh. Jadi Habib Muhammad tuh datang, datang, limbah datang tuh ka Darussalam, ka Darussalam. Imbah itu lalu ada pengumuman. Inya ikam, waktu aku sekolah di Darussalam tah, aku handak banar dikiau urang di mek di sekolahan tah. Kada bisa dikiau urang aku. Biasa kan aku katuju nah, pengumuman, diumumkan kepada santri yang bernama Ahmad, pernya, untuk datang ke kantor sekretariat karena ada orang tuanya menunggu. Aku tuh handak banar dikiau urang kaya itu tuh, kada bisa. Ya kah, sekalinya wahini dikiaui urang terus. Iya kah, dikiau terus guru Oton aja berapa kali ngiau nah. Wah. Ya kah, mbah itu sudah, sekalinya ada pengumuman, ya kah, ditujukan kepada guru Ustadz Ahmad Ripani untuk datang ke kantor sekretariat karena ada orang yang menunggu. Wah, aku nih siapa nang menunggu nih? Agin calon istri jurang nih. Mong. Tuh. Tetambahannya aja nih, tak. Limbah itu sudah. Limbah itu masuk aku sekalinya ujar anu, sekalinya ada urang Habib, ngaran Habib Muhammad. Ya kah, Habib Muhammad. Ya treh, mun handak tahu Habib Muhammad buka di YouTube. Karena ilmu urang bahari itu dahulu, ilmu bahari itu ulama tuh andaknya di dada seberataan. Ya kah, fi suduril ulama, ilmu tuh andaknya di dada-dadanya para ulama. Kemudian setelah, ya kah, zaman ini berlalu, berlalu, lalu berubah pulang ilmu tu. Lang asalnya fi suduril ulama, fil kutub pulang andaknya. Di mana? Fil kutub andaknya di mana? Di kitab-kitab andaknya pulang. Setelah berjalan waktu pulang, berpindah pulang. Minal kutub ilal YouTube. Nah, minal kutub ilal YouTube, ya kah? Tahu aja kalau di YouTube lah. Jangan tapi wali banar aja hidup nih. Kada, Bang. Lebih itu, jadi sudah. Anu, sakalinya jar Habib Muhammad tuh, jar Habib Muhammad tuh, ah, di sini guru ulun sudah bisa jua kah anu maca manakib Syekh Semad? Oh, kada bisa kah? Oh, Siti Khadijah, hanyar Syekh Semad nih lah. Oh, dintuah. Jadi mbah itu jar Habib tuh, anu, saya disuruh namanya di Jakarta namanya Abdurrahman. Kata Abdurrahman, kalau Habib nanti ke Banjar, tolong nih datangi ini yang namanya ini, Ahmad Ripani nih. Ya kah, datangi. Sekarang kamu ya yang namanya, iya, iya, jar. Ya udah. Jadi jar arwah ayah lawan arwah Guru Rosat, abahnya Guru Nopal, ai sudah, Rip, jar, bawa ke rumah sih. Bawa ai ke rumah, limbah bawa ke rumah, jadi jar Habib Muhammad tuh, saya di Jakarta ngajar Sabilal, jar. Ngajar Sabilal, Sabilal Muhtadin. Tahu lagi Sabilal? Tahu. Siapa itu Sabilal? Hah? Ah, kitab siapa? Karangan? Oh, karangan Datu Kalampayan. Buh, hebat jua tuh Gulirang nih lah. Nah, karangan Datu Kalampayan. Nya ada jua pulang ngaran ikam, ngaran kitab ngarannya lah Siratal Mustaqim. Ada ngaran kitab ngarannya Siratal Mustaqim. Ada lah ikam bisi kitab ngarannya Siratal Mustaqim? Kada bisi, kada bisi, kada bisi, kada bisi lah. Kitab Sabilal pang ada bisi lah. Bujuran. Ah, bohong nih. Ya kah? Sekali lagi nah, Sabilal Muhtadin ada bisi lah. Bujuran. Nah, Siratal Mustaqim pang? Karada. Bujuran. Nah, ketahuilah olehmu bahwasanya kitab Siratal Mustaqim itu lang di pinggir kitab Sabilal Muhtadin. Nah, nya kalau Sabilal nih. Sabilal gitu lah. Nah, nang di pinggirnya tuh ada jua kalau tulis kitab pulang. Nah, itu ngarannya kitab Siratal Mustaqim. Ada lah ikam bisi kitab Siratal Mustaqim? Ah, bilangnya tadi nggak ada. Hah? Ya kah? Bujuran? Ada kitab Siratal Mustaqim? Ada. Di mana nukar? Anjir bapadah karada tadi. Sikapnya pang nukar. Ya kah? Jadi, nah sudah kemana tadi? Jadi jar Habib tuh, saya di Jakarta ngajar Sabilal Muhtadin. Makanya saya ke sini pengen ziarah ke makam Syekh Arsad. Sudah ya, aku bawa ziarah ke makam Datu Kalampayan nih. Ya kah? Di Kalampayan situ. Tahu lah ikam Kalampayan? Situlah melalui Kampung Melayu tah. Kampung Melayu itu kampungku. Ya kah? Jadi limbah itu, ini mungkin kada tapi lawas, kada apa-apa lah. Anu guru ai, ulun hari ini nih Habib Mustafa anu ulun. Habib Mustafa nih, jadi kada termasuk daftar anu nih, pokoknya Habib Mustafa ente harus mau di rumah ana. Jadi ini jam 4 ini wadah Habib Mustafa pulang di anu sidin, todong sidin ulun. Ya kah, jar ulun limbah asar ini ulun handak pengajian pulang di Tajolandung. Pokoknya rumah ana dulu jar. Kena pokoknya 10 menit ana sampai jar ka Tajolandung itu maantar bah jurang sakram handak ulun beindah kalau pina tampar sidin ulun. Alih urusannya. Jadi paksa ai. Jadi mungkin kada ada lawas guru lah, kada apa-apa guru lah. Nya baistilah jua kada lawas guru ai. Mudahan tahun dudi dikiau urang pulang. Itu tuh, itu setengah daripada teknik urang nang babacaan jua itu. Ya kah? Pon. Ma ai. Jar guru setahun kalawasan jar. Jadi sudah nah. Jadi limbah itu aku bawa ai ziarah Habib nih, Habib Muhammad nih. Bawa ziarah ke Kalampayan. Limbah tuntung ziarah ke Kalampayan, selesai, bulikan. Limbahnya bulik, sidin sudah memakai sendal, keluar dari kubah, sakalinya pulang, membawai pulang. Kita sekali lagi ziarah jar. Ah, kenapa Bib jurang? Enggak, tadi ana ditegor sama Syekh Arsad jar. Ditagur, saya ditegor sama Syekh Arsad jar. Ah, ditagur kenapa Bib jurang? Enggak, kata Syekh Arsad gini jar. Eh, Bib Muhammad, ente ziarah ke makam ana, ente ngasih hadiah Fatihah, ngasih bacaan yang lainnya buat ana. Tapi kenapa ente enggak ngasih Fatihah hadiah buat guru ana Syekh Sem? Tuh, kenapa artinya kada mahadiahi guruku nang berngaran Syekh Seman. Tuh lihat tuh, datu sampai mengkaya itu sidin lawan Syekh Seman. Jadi ujar Habib Muhammad, ya kan, saya ditegor, cuman ya kan walaupun saya ditegor tapi saya senang. Kenapa jadi senang? Berarti ziarah kita diterima aja sidin. Nah, ya kan? Kayak itu ta. Nah, itu ya, sudah ya. Mana apa lagi? Nah, kaya itu tah. Jadi artinya memang Syekh Seman ini luar biasa sampai datu mangkaya itu datu tuh. Kenapa ikam kada menziarahi, kada menghadiahi guruku Syekh Seman? Makanya modelnya kitab anu tah, kitab karangan-karangan Syekh Abdus Samad Palembang. Tahu kalo ikam Palembang? Nang tempat empe-empe Palembang. Nah, ya kah? Tuh empe-empe Palembang tuh, mun empe-empe tuh asalnya di mana? Amun seblak pang? Oh, Bandung, ya kah? Nah, soto Banjar pang? Nah, soto Kandangan pang? Nya ada pang soto Kandangan. Nang ada tu napa? Katupat Kandangan, nang ada soto Kandangan kan ada. Sudah. Jadi limbah itu sudah. Nah, jadi kaya itu tah. Makanya anu Syekh Abdus Samad Palembang ini di antaranya anu karangan sidin apa ngarannya tah? Kitabnya apa tah? Siyarus Salikin lah. Nah, ada bisi kitab Siyarus Salikin? Hah? Ada, ada? Nah, anu Siratul Mustaqim pang? Jadi sudah imbah itu makanya jar Syekh Abdus Samad Palembang di awal-awal kali anu karangan sidin tah telah berkata Abdus Samad, telah berkata Al-Faqir, telah berkata Al-Faqir, Al-Miskin ila rahmatillah, yang miskin kepada rahmat Allah, Abdus Samad Al-Jawi, urang napa? Urang Al-Jawi, urang apa? Urang Indonesia. Sidin urang mana sidin? Sidin urang Palembang, cuman bahari Indonesia ni urang menyambat tu al napa? Al-Jawi. Oh, hebatnya Jawa ni ne. Karada Al-Kalimantani karada. Urang Jawa, makanya jar urang Jawa nih, nang pintar-pintar tu urang tu jarnya ada pang urang Banjar jar. Nang pintar tu seberataan urang Jawa jar. Mbah, nang pintar tu seberataan urang Jawa jar. Makanya presiden tu seberataan presiden tu urang mana? Urang Jawa. Soekarno mana? Jawa. Soeharto urang mana? Gus Dur urang mana? Ha, Megawati urang mana? Urang Jawa. SBY urang mana? Ha, urang Jawa. Anu siapa lagi? Jokowi urang mana? Urang Jawa. Prabowo urang mana? Guripan urang mana? Oh. Ya kan? Ham, pintar-pintarnya urang Jawa barat, ada pang urang Banjar jar. Maka bapender ni lawan urang Banjar, tasinggung urang Banjar. Limbah tasinggung urang Banjar lalu diambilnya lading. Namanya lading. Lalu dicucukakannya di sini nah. Nah, jarnya. Sorang batakun nah jar. Azrail pang urang mana jar? Ya kah? Ya kah? Malaikat Azrail urang mana jar? Jadi jar nang ditodong teh. Nah, amun Azrail urang Banjar. Urang Banjar. Ini handak mamadahakan banar ai, ini kisah nang salah di i'tiqad. Itu kalau ada kisah itu salah i'tiqad. Urang-urang nang baagama mengiktikadkan malaikat itu, ya kah, tidak laki-laki dan tidak, kada bisa makan dan kada bisa minum, ya kah? Itu i'tiqad kita tah, mudah kita benar ya. Nah, limbah itu, jar sidin, aku ini urang Al-Jawi dan Al-Falimbani, sidin urang napa? Urang Palembang. Tilmidzu Syekh Seman Al-Madani. Aku ini muridnya Syekh Seman Al-Madani. Tuh, Syekh Abdus Samad gin muya sidin kaya itu. Aku ni muridnya Syekh Seman, sidin. Menunjukakan memang Syekh Seman ini orang yang sangat luar biasa, ya kah? Nah, itu, dan insya Allah kira-kira lah, kira-kira kita nang maadakan haul Syekh Seman hari ini, nah, kira-kira Datu Kalampayan kira-kira imung aja kira-kira. Malah sidin imung kira. Kenapa? Kita maingatakan paguruan yang sangat sidin cintai. Nah, mudahan ya kita dapat keberkahan. Mudah-mudahan ya kita, ya kah, mendapatkan rahmat. Makanya jar pengarang tadi, ya kah, aku karang ini manakib, ya kah, mudah-mudahan di Allah Ta'ala menurunkan rahmat bagi Guru Ripan. Yang membacanya Guru Ripan nih dan orang-orang yang hadir mendengar, Kada kawa aku sambat siku persatu, satu persatunya lah, kebanyakan. Nah, itu mudahan kita mendapat rahmat. Amun sudah dapat rahmat, nyamannya model Maulid Hamsi tadi, "Wansyur rahmataka ala ibadikal mu'minina." Ketika duduk sembahyang kita membaca, "Rabbighfirli warhamni, faghfirli maghfiratan min indik, warhamni innaka." Jadi rahmat inilah nang dicari-cari oleh kita sabarataan. Amun urang mendapat rahmat, ya beruntung dunia dan akhirat. Selamat dunia dan, urang sayang. Kaya apa tadi? Urang sayang. Laki aja tah amunnya sayang dua bini kaya apa? Bah, tahu lagi ya. Padahal bini ini kadang-kadang merusak pemandangan aja. Ya kan? Tapi lakinya sayang. Kaya apa tadi? Banyak aja kalau urang kaya itulah. Tabingung-bingung urang kampung. Unda kada pahamnya ujar. Kenapa kan lakinya tuh sayang banar dua bininya nitu jar. Padahal bininya itu mama embernya tuh lagi. Ember buntus. Ember buntus. Inya mun kada nyambati urang sehari aja garing. Tapi lang anehnya lakinya sayang banar lawan inya nih, yang kemana yang kita yang jar. Mangkaya nang Luna Maya lawan Maxon jua ta. Oh. Baik apa? Maxin kah? Vaksin, vaksin. Tapi sayang kaya apa tadi? Sekalinya bininya ini ada sesuatu yang menyebabkan lakinya ini sayang banar. Jadi ditakuni urang, sini pang katanya nah, handak batakun aja bujur-bujur lawan nyawa nah. Ya kah? Kenapa tadi? Handak batakun, kenapa nyawa ni sayang banar lawan bini nyawa ni? Mun unda ni kada pang lah jar. Nyawa bariakan te bini nyawa tu handak dokon. Apalagi unda handak menikahi bini nyawa tu, tapi nyawa sayang banar di mana? Nah, nyawa lah, memadahkan lah. Bini nda ni nda, makanya unda kada sarik urang nyambati bini nda ni, dasar bujur jua. Ya kan, gawiannya nyambati urang aja. Unda gin saban hari tu kada pernah kada dipadahkannya bungul, bisa kisah. Cuman nyawa lah bini nda ni, mama nda tagaring, lang maharagunya inya. Nah, napa, napa, kenapa? Mama nda garing, wayah unda anak-anak kah kada kawa maharagu kaya inya. Wayah dingsanak nda banyak aja lalakian babinian, kada nang kawanya maharagu. Haran bini nda lang ember buntus ni, ni nyawa lang napa? Lang maharagunya, lang mambasuhi behera bakah, behera bakamih, lang mamandii, lang mambari makan, maminumi, manyurui. Haran bini nda nini, makanya unda kada kawa. Makanya unda ni kada kawa, kada kawa sarik do bini nda nini. Kenapa? Inya ada bisi amal nang menyebabkan unda nini katuju ba. Nah, nang kaitu jua kita nini. Kita ni napa nang kita banggakan ya? Baibadat samalaman lah. Bah, maamalkan duha lah. Bah, paling bakunut. Paling maamalkan duha bakunut, napa artinya? Nah, tapi siapa tahu gawian kita nang kakaya ini mamuji kekasih Allah, mahadiahi kekasih Allah, siapa tahu kita dikasihi Allah. Allah, siapa tahu ya lah, kita kada tahu. Nah, sebagai tanda kecintaan kita kepada ulama yang benar-benar, makanya jar Nabi, "Inna minan nasi unasan yadkhulunal jannah majjanan." Setengah daripada manusia ada manusia yang mana mereka itu masuk surga itu murah banar. Murah masuk surga. Padahal surga tu, wuh, mahal. Ya kan? Tapi ada urang nang masuk surga itu murah banar. Gebyar napa nih? Promo. Nya ada rancak promo tu lah. Mbah, model di Indomaret, Alfamart ada bulan-bulannya nang dapat lah. Nang murah nitu, ya nang bebinian nukar minyak aja gawian tah. Bejualannya di warung. Nah, sidin. Ada siapa lalu, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa mereka itu wahai Rasulullah? Nang masuk surga nitu murah banar. Ujar Nabi, "Man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min hubbil ulama," yaitu urang nang ada di hatinya walaupun sekedar timbangannya mangkaya alar samut saja cinta dengan ulama. Nah, mudahan ya kita termasuk di sini nah. Ya kah, sudah amal ibadah kada tapi banyak sudah. Ya kah? Nah, mudahan ya nang ini nah menjadi penyebab kita mendapatkan surga nang ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basyar. Ya kah? Nah, lawan pulang ikam. Urang nang maamalakan manakib Syekh Seman inilah, maamalakan manakib Syekh Seman ini, di antaranya paidahnya, makanya cak ada kalau lah, ini suatu paidah. Barang siapa, apa? Apa? Barang siapa melazimkan, napa lagi? Membaca manakib Syekh Seman setahun sekali. Apakan lagi jikalau dikerjakan pada ketika hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal dan Allah akan menyampaikan hajatnya min umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Tuntung sudah. Apa lagi? Ya kah? Nah, jadi sini ini mujarab nih kan. Urang nang maamalakan baca manakib Syekh Seman ini rezekinya tuh murah, murah rezeki. Urang apa murah? Mau percaya, mau kada silahkan aja. Percaya silahkan, kada percaya kada apa-apa jua. Inya kada termasuk iktikad jua ini. Ya kah? Tapi mujarab banar, banyak banar urang nang bausaha sukses usahanya karena maamalakan membaca manakib Syekh Seman. Mbah nyaman olah. Nang paling nyaman tuh duit banyak jua sudah. Mbah, makanya jar Nabi di akhir zaman lagi akan datang masa kepada umatku, la budda fihi minad dinari wad dirham. Nang kada kawa kada kena waktu itu harus pakai apa? Pakai duit. Ya kah, yuqimu bihar rajul dinahu wa dunyahu. Yang mana seseorang itu dia bisa membangun dunianya kah, membangun akhirat kah dengan duit. Amun kada duit kaya apa tadi? Ya kah? Maulah bedatang lawan urang kada beduit. Ulun nak bedatang lawan pian lah, tapi ulun jujur aja, ulun kada bisi duit. Kada diterima urang ah. Ya urang nak makan apa anakku? Ya kada terima urang. Nah, sini rezeki anu luas halal pulang. Rezeki luas halal pulang. Bah, nyaman kalo urang murah rezeki ni kada kawa pang tadi. Betul deh. Mun dua bini hanya sekedar ucapan yang aku dua ikam. Oh, kada cukup. Zaman wahini kada cukup kaya itu. Ya kah, yang aku lawan ikam ni. Ujar bini pulang, aku gin yang ai jar. Dua laki ni, aku gin yang ai lawan ikam ni nah jar. Napa artinya? Duit, ya kah? Handak banar bini penampilan glowing tapi kada babini. No way. Ya kah? Urang harus handak nukar apa? Napa? Oh, lo tahu aja. Ya kah? Nah, mudahan ya kita murah rezeki. Ya kah? Rezekinya pulang yang halal. Nah, itu. Dan lagi setengah daripada setengah, ada lagi lah, dikit lagi lah. Setengah lagi yang perlu dalam kita membaca manakib ini bukan hanya sekedar kita adakan acara aja, tetapi yang sangat yang perlu itu kita untuk mengetahui apa-apa anu kebiasaan Syekh Seman, apa-apa akhlak budi pekerti sidin, apa-apa tabiat-tabiat sidin. Nah, makanya setengah daripada tabiatnya Syekh Seman bahwa tabiat sidin itu adalah pertama yang dikisahkan di manakib sini adalah sidin itu sangat kasih sayang dengan cinta banar, sayang banar lawan orang yang menuntut ilmu. Ya lah. Nah, mantri. Ulangi kan pulang. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang menuntut ilmu. Nah, kaya itu Syekh Seman tah. Jadi sidin sudah melihat tah, wah, urang sekolah menuntut ilmu, wah, imung banar sidin lawan urang itu. Nah, itu tah. Jadi kaya itu jua tah, ya kah, mudahan ya kita termasuk di dalam urang yang menuntut ilmu, karena urang solih-solih tu imung banar amunnya kita ni menuntut ilmu. Yang kaya itulah, yang kaya itu nah. Simpan dulu nah. Nah, lah. Inya kaya itulah amunnya hidup nih handak selamat lah. Hidup selamat nah. Nini ja nah. Ya kah? Kalau perlu tulis di mana? Di dalam rumah tulislah. Ujar Nabi, kun aliman, jar Nabi. Jadilah olehmu jadi urang alim. Usahakan jadi urang alim. Hidup tu usahakan jadi urang alim. Usahakan banar. Mangaji banar. Wah, nyaman banar nih. Bisi bini alim. Bah, bahaya banar nih. Kada kawa baapa-apa laki nih. Kada bujuran jua. Mun di Jawa, di Jawa kam, di Jawa, aku lah di Jawa lah bisa ikam kaya ini. Di Jawa aku tahun berapa, kada ingat tahunnya nah. Kaya kah. Mbah itu ada guring di Hotel Grand Kalimas tuh, di mana tuh, di Surabaya tah. Parak Ampel tuh ada Hotel Grand Kalimas. Jadi waktu umpat haul Guru Bangil pertama gitu tah. Sa guringan di Surabaya di Grand Kalimas. Jadi limbah guring di Kalimas tuh anu tengah hari aku sembahyangan. Sembahyang di musala hotelnya nih. Nah, itu di apa tuh, di lantai dasar. Sakalinya aku sembahyangan itu, sakalinya babinian nang jaga-jaga nitu, nya napanya ngarannya tah? Napa? Napa ngarannya tah? Nang begantian tuh napa ngarannya tah? Oh, sip, sip. Sip, ya kah? Sakali inya ni sip, besip jua. Begantian. Tapi inya sumbahyangan dulu di musala tuh. Jadi inya sumbahyangan di belakang, aku di muka. Ya kah? Limbah tuntung sumbahyangan. Harai ikam tahu lah, nang babinian ni tuh. Amun wahini kadang-kadang amun urang tabagawi di hotel dikira-kira jadi dipadahakan wanita nah, wanita nakal. Bagawi di hotel, ada ni kam kada. Limbah inya sumbahyangan di belakangku lah. Haram baca kitab inya kam. Wah, Surabaya kam. Surabaya, eh, Surabaya. Iya kah? Hari inya membaca kitab, begantian inya baca kitab. Nang penjaga napa nih? Ada wadah kita kan baca maulitan aja gawian. Eh, ada inya baca kitab. Aku ingat banar inya baca hadis. Wa bihi ilaihi qala haddasana. Jadi, oh, iya kah? Wa bihi ilaihi qala haddasana. Masya Allah, jurang ih. Aranya dipadahakannya waktu tu neraka tu ada dua musim, jarnya. Ya kah? Musim panas, bah panasnya sudah neraka tu panas, sudah ada pulang musim namanya. Musim panasnya ada jua di neraka tu musim dingin ja, tapi lebih dingin daripada es jar. Ya karena itu nang aku ingat banar tah. Wa bihi ilaihi qala haddasana. Ya kah? Nah, jadi bibinian aja, jadi usahakan bibinian jadi urang alim, jadi guru. Ada kah sini guruannya bibinian guru? Bu, mantap. Sip. Eh, kaya itulah. Mun kaya itu napa? Nah, kaya itu. Sip tuh. Nah, sidin. Heh, Habib Mustafa mahadangi nah. Nah. Nah, kun aliman, jar Nabi. Jadilah olehmu jadi urang alim, usahakan jadi urang alim. Jangan nyerah dulu. Mangaji ja terus. Kecuali kena mangaji ning kaya ini. Iya kah? Mangaji 30 tahun sudah, ya tak ada paham aja lagi. Ma, ning kaya apa nene? Mun diterusakan habis umur. Ya kan? Akhirat kada dapat, dunia kada ada. Nah, aja sudah banting setir. Baalih pulang. Jar Nabi, kun aliman au muta'alliman. Amun kada kawa jadi guru, jadi murid nang bakitab barang. Jangan ampih hidup tu daripada mangaji bakitab. Gitu. Pak, ya kah? Nah, biar ja, tapi tipis harapan jadi guru ni tipis. Tapi biar ya, nah, kada kawa jua, kada kawa jua. Ya kah? Jangankan membaca kitab nang kada babaris, kitab Malayu tah ya tanya kada bisa jua. Mbah, urang membaca wadai dibacanya napa? Nah, urang membaca keledai dibacanya napa? Nah, urang membaca kambing dibacanya napa? Kumbang. Urang membaca kumbang dibacanya napa? Kembang. Ya kan? Nah, sudah. Nah, amun kada kawa jua ai sudah, au mustami'an, atau jadi nang mendengari urang membaca ilmu. Ini urusannya ilmu berataan lah, nyatakan lah. Ilmu dah. Ya kan, makanya thalibul ilmi, mendangari barang. Jadi mau ada majelis ilmu, siapakah, siapakah, babarang aja. Ya kan, babarang aja asal bujur aja. Ya kah? Nah, umpat dangarakan aja kita. Walaupun kaya ini nah. Nah, ya kah? Nah, kita kaya itu, mbah taguring gu. Taguring-guring kada paham, gurunya basemangat banar malajari. Hakan gurunya paham banar sakalinya nah, Pak. Dobitannya gin titik-titik kaya itu aja nah. Sampai ada nang apa, memvideo, diulahnya status, ditulisnya pulang di bawah, "Tuntutlah ilmu dari bangun guring sampai handak guring." Tuntut ilmu dari bangun guring sampai taguring guring, biar aja. Amun kada kawa jua, ulun begawi jar seharian becari, malam keuyuhan, malam beitung duit. Bakas dapat bacari tadi, sakarung dapat duit. Jadi malam dihitungi, dipusut-pusut. Kada kawa ulun mangaji. Au muhibban, jar Nabi. Atau jadilah ikam jadi orang nang mencintai. Katuju banar nah, masih cuman katuju banar lawan urang nang menuntut ilmu, lawan tuan guru, lawan urang alim, seseman katuju banar. Nang kini nah. Kaya kah? Cinta barang. Ya kah? Ya ada urang nuntut ilmu kaytu lagi ngiau aja. Sini, sini. Kekasih. Oh. Setiap senyummu. Oh. Siti Nurhaliza tak? Di dalam diary. Ya kan? Nah, kaya itu tah. Sayang banar lawan urang nang di mana nang disayangi? Urang alim, hubungannya dengan urang nang mangaji, hubungannya dengan ilmu. Orang nang umpat badadangar ilmu. Nah, kaya itu tah caranya sih. Jangan kada-kada. Itu nang paling napa tuh? Makanya wahini kadang-kadang ada majelis-majelis sini, majelis napa ngarannya, Guru, nih, Guru? Sekolahan napa ngarannya? Ta'limul Gulam lah. Nya ada jua ini banyak ada kata-kata muhibbinnya. Ada Raudatul Muhibbin. Ada napa lagi? Hah? Mahabbatus. Ha, itu pang ada pamulaannya tu cinta. Kuburan Sekumpul napa? Muhibbin. Kuburan muslimin muhibbin. Nya ini kuburan tu perlu jua, Guru, di apa ya? Di sini pang, Guru, ada kuburannya bangarannya lo, Guru. Kada bangaran lah. Di Sekumpul kan muhibbin lah. Ada jua bagus kuburan kan arah ke Pelaihari tah. Sebelah kiri mun dari sini ada jua kuburan muslimin. Ngaran kuburannya bagus, Sabar Menanti. Bagus banar kalau tu kuburan tu ngarannya, Guru. Nah, kuburan muslimin Sabar Menanti. Iya kan? Jadi ngarannya itu pina lemah lembut tapi serem. Iya kan? Nah, itu tah. Jadi ada isin kata cin. Nah, fala takun khamisan, jangan jadi ikam yang kelima. Nang kelima napa? Iya kah? Jadi urang alim kada, mangaji bakitab kada, umpat mandangarakan kada, mencintai pun kada, malah mungkin napa? Sarikan mendangar melihat urang nang mengaji pina sarik banar. Nah, fatahlik, jar Nabi. Ikam akan binasa. Beduit tah beduit binasa, sugih tah sugih binasa, pejabat tah pejabat binasa. Nabi madahkan kaitu. Jadi jangan luput daripada nang berapa tadi? Nang ampat. Ini jangan salah lah. Nya ngantuk tuh deh. Ya kan? Jangan jadi nang kelima, asal lima aja. Jadi kita ini jar hidup nih harus ada kita nih salah satu daripada nang lima kita ini jar. Nang lima nih itu pembenci lah. Jangan, nauzubillahi min dzalik. Insya Allah takena ada aja berkatnya tah. Sayang, cinta lawan urang. Jadi kita di sini nih tanda kita cinta dengan urang alim. Insya Allah tah ada aja keberkatannya ikam. Bujuran nah. Aku nih ada di bulan-bulan Julhijjah ini jua ada urang belang ke rumah. Jadi jar urang tuh, Guru Ripan jar. Nya ngaran aku Guru Ripan lah nyatakan. Ya kan? Guru Ripan jar. Ikam tahulah jar. Si anu nitu di anu di kampung tuh jar. Ah, jar urang, tahu ai ulun. Inya meninggal jar. Ah, ya kah jar urang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaya itu membaca, ini kada salah pengumuman di langgar. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Urang inna lillahi wa inna ilaihi, ini kada, inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Ya kah? Meninggal jar. Ah, iya kah jar urang? Di mana dikubur jar urang? Di Sabar Menanti kah jar urang. Sakalinya kada meninggal jar. Inya nitu ikam kaya ini. Inya nitu urang awam, urang awam, bujuran urang awam. Inya sorang bapender lawan aku. Ulun ni guru urang awam banar jar, kada tahu di napa nah. Ulun kada bisa sekolah di Arab pang, kada bisa ulun jar. Ha, ulun kada bisa sekolah di Arab, ulun sekolah di umum aja nih. Jadi ulun kada bisa lalu pian tambuk lalu ulun ini jar. Cuman keistimewaannya urang ni kaya ini, lawan urang alim nitu nya sayang banar, cinta banar. Jadi setiap ada urang alim nang baelang ka daerah situ, ka daerah inya tuh, inya nini nang napa? Nang menyervisnya. Jadi kena dibari makaninya di rumahnya makannya. Ya kah, makannya pulang, bah, tahu lagi eh, ada roti, ada pisang, ada tapai. Ya kah, ada gampangan, ada wajik, ada kah. Mbah itu pokoknya di rumahnya tu pang naikannya, malah amunnya guring, guring tu kamarnya dijulungnya, kamar pribadinya nih, nya kamarnya nyaman, nya urang baduit jua pang, ya kah, kamarnya nang ba-AC, ya kah, dijulungnya, dan inya melakukan itu ikhlas banar, yang kaya itu tanda inya dasar sayang banar. Jadi wahini nya anu meninggal, limbah meninggal, ya kah, limbahnya meninggal, ya kah, sakalinya ada keanehan. Napa tadi keanehannya? Banyunya banyu dalam, banyunya banyu dalam. Di sini munnya banyu dalam calap jua lo, Guru. Oh, sekolahan ini kada, berarti di bawah situ calap banar ya lo. Hakan Kampung Melayu nang calap. Sakalinya di sini bedahulu sakalinya lah. Jadi sakalinya guru ai jar, kuburannya pian jar, kada sing banyuan pian jar. Nah, padahal pian kuburannya sing tinggian, calap membibir sudah napanya nih. Banyunya tapi limbah ditabuk kada sing apaan. Kada bebah, kada bebanyu. Jadi kada nang betabelah eh. Nah, di mana yu jar? Nah, nya lain lagi pang insya Allah. Karena cinta dengan orang alim, orang nang berilmu, maka dipandang Allah Ta'ala itunya ya lah. Nah, makanya jar Nabi, jadilah olehmu orang yang berilmu, amun kada kawa urang nang mangaji, amun kada kawa urang nang mandangarakan, amun kada kawa sudah, ya sudah kekasih. Setiap senyummu. Napa? Di dalam diary hatiku. Aku meminta pada yang ada, aku merindu leh. Pada yang kasih, aku marayu. Wow, nyahuti lah. Nah, jangan kaya itu tah. Nah, itulah. Jadi, fala takun khamisan. Jangan jadi kita menjadi yang kelima. Limbah ada urang mangaji pina sarikan, malah ada urang mangaji rumahnya ya kanya malam diapainya, dipajahinya. Jadi urang kada kawa eh mendobit kitab di bawah rumahnya situ. Atau pagarnya di apa? Mun kaya ini pang, ada urang pengajian, nukarakan nya lampu masangakan, cagar urang pengaji. Sudah sorong kada mengaji jar barang nitu. Nah, insya Allah tak ada aja kena ada berkatnya, ya kah? Nah, itu di antara sifat daripada Syekh Seman nang kita hauli. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cinta dengan ilmu, sehingga kita insya Allah menjadi urang nang selamat dunia dan akhirat, beruntung dunia dan akhirat, ya kah? Nah, mungkin itulah ala kadarnya lah daripada manakib Syekh Seman, soalnya aku handak baanu pulang lah. Nah, bini pulang kena. Dua kali lagi bini nah. Siang-siang ini jua ngarannya nah. Ya kah? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Minta ampun, minta maaf seandainya ada yang tidak berkenan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.